Tidak. Iya le. Ulangi dolo mane pengkaloi. Lari mani. Jonga, jonga. Maaf ya, Bos. Oke, kumalioro merkianu.